Laengz zingh wuov liangx bin yie nyangc ziex oc. Yuangx hoc loh, gapv sienx naaiv oc, huon loh. My name is Paul. Oh, I'm 9. Hey, same height, man. Hi, hi, Chai. You and I same height. 2 and 3/4. 3. She's not ready to give up. Okay. Feix duqv yie haih duqv mengh longx, yie laengz maiv gunv zoux gong. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih muonz lengc jeiv nyei dorh mienh muoz doic mbuo daaih mangc norm cing-jaa yinh oc. Ih zanc norm cing-jaa yinh naaiv se Janx nyei 8 hlaax 27, 2023 wuov hnoi ziux daaih. Ih zanc naaiv yie ganh nyei nauz diex dangc Luc Mengh caux jienv Luc Miangh dangc yietc luangh oc. Ninh mbuo zipv mbuangz ninh nyei dorn-hlo dangc gauh yienc nyei dorng jaa hnoi. Mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc mangc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Mangc gaax zieqv duqv mienh muoz doic mbuo haaix dauh nyei fai oc. Ih zanc norm cing-jaa yinh naaiv se yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California oc. He became a female for a second. Make a mind. Duqv liuz meih daaih buix jienv naaiv ga'baux yie naaiv. Hello. One, two, three. One, two, three. Close, yeah. Close? We are family right now. Yeah, we are family. Is your mom? Dad? Is that your parent? Oh, wow, welcome. Thank you. From Singapore. Singapore, yes. My name is Paul. Paul? Yeah. Oh, I'm 9. Yes, I'm my second cousin. Yes. Number 12. Number 12. Oh, is it? Oh, is it? Tea first. Oh, you thought, yeah. You could be done, yeah. Oh, really? Oh. see. You can pass. Oh, I'm sorry. I didn't No, it's okay. No, you will not. Hello. Get some drink. Can you help her? I guess I'm driving. Ov, sienx mienh zaaux gau aqv. Yes, please. What's with? What's with? Who is this? Tea. Oh, okay. Cheers. Cheers. Congratulations. Mbuo hietv biangh aqv. And after a time, she thinks for like 5 seconds. What? What she thinks for 5 seconds? Where's the card, dude? Card? The card? Is there a box? Lungh miangh mv zenx jienv limc maah, lungh miangh aqv. Dorh limc daaih. Dorh limc daaih. Naaic topv wuov nyungc nzengc. O, hnangv nor daaih, yie topv naaic nzengc mv jienv lorqc. Number 2. Number 2. Number 2. Hello, Daniel. So did you take a photo? We are not late at all. Yes, I'm not. Right in time. Yes, right in time. Senda 13? Senda 13 lorqc, yeah. Senda, what, yeah, 13, yeah. Table 13 lorqc. Yeah, table 13. Jangx mbuo nzuonx mienh nzuonx nzengc aqv. Maaih camv nyei. Mbuo duqv njiec wuov njang mi'aqv. Longc hnyouv, longc hnyouv, longc hnyouv. Thank you for coming over. So who's the bride? You? So I'm gonna shake first. I love Singapore. I'm gonna go again in a couple of weeks, couple months. Deix naaiv daaih, deix naaiv yietc zungv zueiz number. 17, 17. You can now. Okay. Thank you. Hello, Nina. Hello, Nina maah. Laengz zingh nyei oc, laengz zingh nyei oc. Laengz zingh daaih oc. Laengz zingh daaih. Hello, Nauz aac. Hello, Miangh aac. La'haaix mbuo longx nyei haah? Mv maaih da'ndoih beuv fai ih hnyangx aqv? Maaih nyei aqv. Zeiz longx nyei haah. Longx nyei saah, Nauz mbuo longx nyei haah, ziex duqv nyei lorqc. Yie zoux video. Thank you. Siang mienh zaah, hopv dauh siang mienh zaah oc. Siang muangx, siang laangh, siang muangx zaah. Ih hnoi duqv haiz cen nzung nyei fai mv haiz? Ih hnoi mv haiz aqv. Jangx sorngv nyei aqv. Dangh mv haeqv Janx-Kaeqv biaux nzuonx nzengc. Mv maaih Janx-Kaeqv, maaih Janx-Mienh hnangv ih hnoi aqv. Janx-Mienh hnangv, maaih Janx-Kaeqv. Maaih Janx-Kaeqv, Janx-Mienh. Maaih Janx-Kaeqv nor. Maaih maa caux die caux i ziex dauh nziaauc. You went hunting this morning. Yeah, I did. Meih nyei nauz aqv, taux How you doing? How you doing? Naaiv jangx mbuo duqv bieqc wuov, wuov domh mi'aqv, ziouc aqv. Cuotv mi'aqv. Yie mbuo za'gengh hnamv duqv camv. Naaiv tea, wuov norm wuov diuh siqv. Zorqv i norm niaa naaic. Ninh mbuo duqv bieqc wuov njang mi'aqv. Ziangh horpc oc. How you doing? That's good, Daniel. Good job, good job. Bueix. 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 Okay, bueix. Zaah hnangv lorqc aeqv, zaah. Meih hopv i norm zaah maah, norm la'biuv. Look at, that's the best fit. Put your hand in, push it down. Hello, dongh naaiv longx saah? Buangh loh domh mienh. Thank you. Okay, congratulations for you Wuov, meih dorh meih gux mingh zueiz jienv norm mbuoqc gauh. Hey, grab a towel. Thank you. Oh, yeah. Glad you can make it. It's not. It's sugar. No, everybody been touching all day. Right. Hello, Faye. Hello, Faye aac. Hi. La'hmz buatc aqv. Longx haic, laengz zingh daaih, laengz zingh daaih. Tea dongh ndau nzangv deix norm aqv. Yeah, norm tea. I nyungc zungv hopv aqv naaic. Gaam nyei lorqc zaah. Diuv naaiv suiv-suiv dien maiv? Diuv dongh wuov kuax mou norm wuov. Ni dongh wuov bung wuov. Gauh gaam maiv diuv aac? Zorqv dorngx zeiv naaic, wuov norm zaah. Norm hopv siec-siouv wuov. Wuov, i nyungc mv hopv, mv hopv. Tea dongh norm. Hi, Lai. Hi. That one's hot liquor, this one's tea. Oh, take both. I take this one better. Yeah. All right. Congratulations. Dauh siang-laangh. Siang-laangh nor maah. Ziouc hopv i cup saah meih aqv? Gaam gorqv orqc. Number 18, nor duqv buatc saah? 18. Table 18. You can find it. Hey, same height, man. Hi, hi, Jai. You and I same height. Hi. Welcome to Lucky J. Yeah, welcome to Lucky J. Whoever comes here will be lucky forever. Yeah, yeah. That's why I call Lucky J. Lucky J. Exactly. This is Mei Se, Mei Se, Mei Se Chao. No. Huh? Zhao. Zhao. Mei, what's your last name? Chen. No, no, no. ZHU. Zhao. So Zhu. Little Mei has different last name? Live. Mienh live, live naaiv. Live. Facebook live aqv. Naaiv mienh live. Aa, nziex junh. Hopv se mienh saah? Zuqc i nyungc hopv saah? Duqv, nyungc nor se gaam deix nyei. Gaam zaih. Gaam zaih. Hopv aqv, nyungc gauh kuv. Hopv dorngc nyei, kuv nyungc mbuo lorqc. Laengz zingh daaih oc, laengz zingh daaih. Wuov, lungh norm mangc gaax ndau table hnyouv. Tea and a shot. That one shot, yeah. John, drown me so early. One, two, three. Okay, so we're gonna count to three, and you guys have to kiss until I count to 10. Okay? All right, get your cameras, be ready. Mbuo nqaapv fangx mangc ninh i dauh siang-mienh, nduov mv hnomv naaic mv maaih cing-jaa orqc. Ninh mbuo zoux cing-jaa naaic zuqc hnomv dangh bun mbuo mangc. Leiz hitv deix ninh mbuo zoux hnyungv leiz se binc ninh mbuo, mv baac hitv mbuo zuqc mangc ninh mbuo hnomv dangh. Okay, let's count. On the count of three, you guys have to kiss, and you don't stop until I count to 10, okay? All right, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine and a half, nine and three quarters, 10. Congratulations, Mr. and Mrs. Sater. All right, here we have it. Our bridal party, Mr. and Mrs. Sater. We're gonna have their first dance. Okay, another big kiss. So now, without further ado, I'm gonna have the bride and groom come up. So tell us, make sure you tell us your juicy story of how you guys met, okay? Thank you. Is your speech on your phone? He does not have a speech. He does not have a speech. Okay. Closer to your mouth. Yeah, there you go. Thank you, guys. Thank you for that. First and foremost, I want to thank everyone for showing up. All my friends and family. First, I want to thank my parents for making this possible, my brothers, all of them that contributed, all my cousins, family, extended family, Z's family. Thank you guys so much for helping out. And all of you guys for showing up. I was not prepared to make a speech. This was not in the itinerary. You can't hear? Okay, that's good. And the way me and Fang met, we met through my cousin and his wife, and she was here visiting from Singapore. We just met at a bar, and normally you don't find your love at the bar, but I did. And good for you. That's pure luck. Pure luck. You know, and then long distance was hard, if you guys ever been in one, but, you know, we toughed it out, and that's kinda how back and forth Singapore to here, and that's the story. I'm sticking with it. She's not really good at giving speeches, but your side of the story. My side of the story. Yeah, what he said. But also, so, yeah, thanks to that middle table over there with my parents and my family who flew all the way from Singapore to be here for me. Yeah, and also with them, boy knew, girl knew, boy who's visited my home in Singapore. Yeah, so welcome and thank you for welcoming me to your family, and hi everyone. I'm Fang. Nice to meet you for the first time. So, juicy story is that KY did not want to be in a relationship with me. Because, yeah, boo, boo. Because he didn't want to do long distance. It's okay, thank you. No, but no, at first I was scared and I was petrified. But I'm glad I changed my mind, and she's the best thing that's happened to me. And another fun fact, this is my first girlfriend. I've never had a girlfriend before in my life. And she is also the last one, so. All right. Thank you guys all for coming. Take a shot. Let's have fun. Thank you. Okay, we're gonna have them stand up here for a few more minutes 'cause we're gonna invite the parents to come up and say their speeches, right? But Miss Tan, Mr. Poon, the bride's parents also come up. Weic zuqc maaih buoz bun mbuo i bung domh mienh oc. Hnangv cing-jaa ninh gorngv nor, mv maaih i bung domh mienh, mv maaih deix, mv maaih houh saeng-yaang sieqv dorn haih lorz duqv buatc doic daaih zoux norm cing-jaa yinh. Maaih ninh mbuo i bung domh mienh, daaih maaih ninh mbuo fu'jueiv dorh duqv hlo, dorh duqv gox, daaih a'hneiv hnamv lorz buatc ninh mbuo nyei yiem yunh, cingx daaih maaih norm hnoi, mbuo se yietc zungv duqv daaih hoqc caux ninh mbuo i hmuangv, caux ninh mbuo i bung domh mienh. So I was just saying, you know, if we didn't have the parents, we wouldn't have these two beautiful children. Thank you, and let's listen to the groom side of the parents making their speeches first. Thank you. Not me. Mother. Laengz zingh mbuo wuov muoz-doic gorx mbuo yietc zungv muoz-doic daaih. Mv maaih ih hnoi nor, gorngv wuov mv maaih mbuo daaih tengx yie nor, yie yaac zoux mv jiex naaiv cing-jaa. Za'bangc maaih mbuo muoz-doic ziex dauh daaih tengx yie, wuov daaih mbenc duqv norm cing-jaa daaih bun fu'jueiv. Wuov naaiv laengz zingh camv mbuo ziex dauh yiem go yiem fatv daaih oc, maaih deix yiem Seattle daaih, maaih deix yiem Merced, aengx maaih yiem West Sacramento caux West daaih naaiv daaih hoqc taux nyei dorn. Yie laengz zingh camv mbuo ziex dauh. Ih zanc gorngv maaih Saan Ziou Youz, ninh youc hnyouv ndaauv yaac tengx duqv yie camv nyei, ninh yaac tengx jiex mingh. Aengx maaih wuov Meih Ceng caux Ceng Weiv, aengx maaih hnyouv ndaauv tengx duqv yie mbuo dorh weiv mbuo guangc jienv go mbuo daaih tengx yie oc. Laengz zingh camv. Wuov nor, da'bangc maaih mbuo ziex dauh muoz-doic wuov tengx yie, laengz zingh camv mbuo oc. Oc, maaih deix yie yaac zuotc mv duqv mbuox gorngv, wuov nor zien yie zuotc duqv mbuo nyei mbuox gorngv nor, yie ziouc gorngv nzengc wuov bun mbuo ziex dauh. Yie gengh laengz zingh camv haic mbuo ziex dauh. Gorngv maaih mv hnoi naaiv wuov yie zungv mbenc mv jiex, da'bangc maaih mbuo tengx yie daaih mbenc duqv jiex naaic, bun fu'jueiv laengz zingh camv, laengz zingh wuov gauv mbuo oc, laengz zingh. Mbuo yietc zungv mbaih buoz bun ninh mbuo oc, bun naaiv Lu Mengh Youz ninh faaux daaih ninh haih gorngv waac camv gorngv, mbuo yietc zungv mbaih buoz bun ninh oc. Yie haih gorngv waac camv, gorngv maaih cong-mengh maaih mengh hoc nyei, gorngv bun meih mbuo ziex dauh. Caux cing-jaa ninh gorngv deix ninh cing, wuov Ziepc Mbiuh cing-jaa nor. Thanks to all of his wife's siblings, as he mentioned earlier, his son Chan's parent-in-law, our Hmong family that's here also helping. So I'm sorry I don't know you guys' name, but you guys know that their son. Laengz zingh oc, mienh muoz mbuo guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih hoc yie dauh fu'jueiv. Yie daaih laengz zingh nyei cengx nyaam, nyungc cengx mbuo, nyei jouh nyaam, nyungc jouh mbuo, nyei miangh nyei nauz mbuo, guangc jienv ziangh hoc daaih tengx yie. Mv maaih muoz-doic yaac mv haih zoux mv jiex norm cing-jaa. Nyei saan youz mbuo, nyei baeqv mbuo, laengz zingh camv. Nyei saan nziex mbuo, nyei muoc mbuo yietc zungv daaih, laengz zingh mienh muoz guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv gong daaih tengx yie oc. Yie Merced nyei baeqv mbuo dauh yietc daaih, yie zuotc mv duqv mbuox gorngv. Laengz zingh camv mienh muoz guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc tengx yie. Yie mv haih gorngv hnyouv, gorngv nzengc mbuo naaiv. So now we're gonna turn to the bride's side of the family, Mr. Peng and Miss Tan. Her first name is Yi Tiang and Mr. Poon Chia Ho. Okay, so we're gonna hear from the bride's side of the family. Please give a big round of applause. Hi, everyone. So we're gonna not make individual speech. We're gonna have a joint speech. I think first we need to pay respects to our grandma-in-law sitting over there. Okay, I think she probably is the oldest here. And I'm also going to thank our 亲家. Ah, all right. I just learned that yesterday. 亲家, dear 亲家. Okay, thank you very much for organizing this event for the marriage of my daughter to your son. Thank you very much. I also want to thank everybody who helped out in one or another way, make this a successful event. And I'm not going to name everybody because I think my 亲家 has done that. Okay. When our little girl was born, It's good. We need to hear. Years ago. Sounds like going to be a long story. She has this big eyes and adorable look and cute and pretty. Still have it. So, my spouse, Kun, he jokingly said that, "Oh, I think, you know, there will be boys queuing for 10 miles to our house to propose a marriage when she grown up." But we never thought that the queue is gonna end in Sacramento. That far away, and we have to travel all the way 16 hours on the flight to be here to attend her wedding. So, of course, but we are still very, very happy. And over the years, okay, we have give her the best education we could, life skill, and also enrichment classes and all that, like most of the Singaporeans do. Okay, so she's grown into a independent ladies of today. We are very happy about that, and we really hope that, you know, she find her happiness here. Now, she broke out a news to us probably 2 years ago, was it 1 year or 2 years ago, that there's this young man in Sacramento that she liked. And we say, "Oh my, you know, so far away." And we don't really know him. So she actually brought him to Singapore, and we talk a lot with KY. We are also on the phone with him many times. And now we are in Sacramento. Yes. Yes. Of course, you know, with Fang leaving home, we feel emptiness at home. But we are very, very happy that she found her happiness and love here in Sacramento. Yes. Lastly, we would wish that, we hope that you can support and help so that Fang can be integrated into this new environment, new family, new social circle. Thank you very much in advance. Gauh nyei, ndau wuov die caux maa diev caux ninh ong-daa orqc, gorngv taux ndau wuov laengz zingh haic, ndau wuov a'hneiv haic, maaih ih hnoi ndau wuov gauh lorz duqv buatc ninh mbuo sieqv daaih, duqv daaih dorng jaa zoux norm cing-jaa. Ndau wuov ninh maa gorngv zinh ndaangc ninh sieqv, ninh mbuo kaux jangx duqv ninh sieqv faix wuov orqc, jangx yungz daaih naaic buatc ninh sieqv. Ndau wuov nzueic gorx buatc m'zing hlo. Ndau wuov mbuo mienh Janx-Kaeqv naaic gorngv buatc m'zing hlo naaic se ndau wuov sieqv nzueic, ziangh duqv nzueic liuz, liuz ninh gorx gorngv, ndau wuov duqv dauh sieqv ndongc naaiv nzueic nor, nzauh heix dieh hnoi ninh hlo daaih benx sieqv, benx sieqv yaang daaih nor, ndau wuov maaih dorn daaih zuov jienv 10 hlaax nyieqc nor, ninh gorngv hnamv daaih dauh dorn maaih zuov jienv lienh jienv taux daaih lorz ninh nyei sieqv 10 hlaax nyieqc nor, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv haih, ndau wuov haih duqv, ninh sieqv haih duqv buangh naaiv gauv yiem naaiv deic-bung, norm deic-bung ndongc naaiv go zungv nitv huaav ninh mbuo nyei deic-bung orqc. Ninh gorngv Ndau wuov haiz a'hneiv haic, ndau wuov korv-jang ninh mbuo sieqv lorz buatc gauh daaih gorngv, ndau wuov oix longc ninh, ninh buatc dauh dorn yiem naaiv norm deic-bung, liuz ninh oix caux dorng jaa ninh longc nor. Liuz ninh maa ninh gorx mbuo gorngv, Ov, naaic haiz go haic niaa. Laaix duqv gorngv daaih ninh haih lorz duqv mienh yiem wuov huaav ninh mbuo nyei deic-bung oc. Mv baac ninh gorngv go haic niaa nor, mv baac ninh maa caux ninh gorx gorngv se heuc ninh dorh dauh dorn nzuonx daaih bun ninh mbuo mangc gaax, mangc gaax ninh mbuo horpc ninh mbuo hnyouv nyei fai orqc. So Cal, actually, you know, you're a very lucky man because you actually went through their test and test, you know, and passed, right? You have to go home, meet the bride's parents, and they accepted you, and that's why you have this beautiful bride, right? So liuz ninh mbuo gauh mingh nzuonx mingh buangh liuz ninh domh mienh, ninh domh mienh buatc ndau wuov ziangh horngh, buatc ziangh duqv nongx a'hneiv nyei, liuz ninh se mbuo daaih bun ninh mbuo sieqv dorng jaa, ninh mbuo se zinh ndaangc naaic ninh mbuo fungx ninh mbuo sieqv daaih naaiv doqc sou daaih hnangv wuov ziex mbuo domh mienh naaic mbuo haaix dauh youc hnamv mbuo fu'jueiv oc, oix mbuo fu'jueiv ndau wuov maaih cong-mengh maaih mengh hoc mingh hlo daaih zoux gong, zornc zinh zornc nyaanh youc duqv oc, zoux hnyouv yietc ziouc liuz ndau wuov gauh nyei jaa-maac haih gorngv mbuo cing-jaa nor, liuz nzunc naaiv liuz youz gorngv ninh oix gorngv deix buang ninh nyei cing-jaa mbuo nor, cuotv dangh oc. Laengz zingh camv wuov gorngv wuov deix cing-jaa yiem wuov Singapore ninh mbuo daaih oc, bun ninh mbuo sieqv ninh mbuo hnyouv ndaauv gorngv nyei dorn haih mingh taux haaix mingh bun ninh cing-jaa mangc, bun ninh cing-jaa mbuo oix, yie longc hnyouv camv gorngv yie duqv ninh mbuo nyei sieqv. Yie laengz zingh camv haic, yie gorngv duqv ninh sieqv daaih benx nyei sieqv, dorn daaih weih hnangv ninh mbuo dorn sieqv, ninh mbuo sieqv daaih hnangv benx nyei sieqv. Nor yie laengz zingh camv haic ninh mbuo, ninh yiem go nyei daaih yaac aengx fungx jienv wuov ninh mbuo sieqv daaih bun nyei dorn longc, weic ninh mbuo zorqv ninh mbuo nziu cuotv daaih bun jienv yie mbuo yiem go caux jienv nyei dorn oc. Yie yaac haiz laengz zingh camv haic oc, mbuox ninh mbuo domh mienh mbuo zuqc hnamv gaax jiex wuov, yie yaac laengz zingh haic, hnyouv camv. Laengz mangc ninh sieqv haaix norm dorngx mbuo maiv haaix daaih mbuox jienv ninh duqv hiuv oc. Bun ninh mbuo i dauh dorng jaa fu-seix yietc liuz caux jienv ninh mbuo taux gox mingh oc. Yie laengz zingh camv daaih bun ninh i hmuangv buangh doic dorng jaa hnangv naaiv i hmuangv gox daaih hnangv yie mbuo ih zanc naaiv nor. Laengz zingh camv oc. Okay, so my uncle wanted to just thank you both. So that speech was mainly for you guys. So again, it's very heartfelt. He said he wanted to thank you both for allowing his son to marry your daughter. And he knows that it's long distance and, you know, it's so far, worlds apart, but yet, you know, because of their true love, that's why they're able to find each other. And that, you know, allowing him to go and visit you guys, you know, when Xin Yuan took him home to meet the parents, you guys accepted, approved, and allowed him to, you know, get her, you know, marry her and take her hand. So he's very appreciative of that, and he's very thankful that you guys accept his son. All right, please give them a big round of applause, both the bride and groom, both sides of the family, Mr. Pan, Miss Tan, Lu Meng Zia, Yen Luang, and Lu Meng Yil. I forgot his domh mienh mbuox again, so Lu Meng Yil. Hello. First of all, I want to say thank you everyone for coming. So, KY, I love you, cousin. Yie oix gorngv taux laengz zingh camv mbuo yietc zungv mienh daaih go daaih fatv. You know, at this wedding right now, I just want to say thank you everybody for coming. KY, I appreciate for you treating me as a cousin. I love you, bro. And also, I just want to say, everybody, let's have a good time for KY and also my cousin-in-law. I love you and the parents. You guys for coming from far, you know what I mean? Without KY, I won't be here right now. So I just want to say congratulations to KY. I love you, cousin. I love you, man. Let's take time, okay? Let's go. Okay, so I think at this moment, we're just gonna have the band play some songs. mbenc duqv doix daaih baaix zuangx oc, taaih muoz. Nyaanh ziqc meix sai liuz, hlo jouh nyei nzuonx oc, sai cuotv yie loz cin tim maanc oc, cin oc. Cen oc, cen aac, buangh jiex meix liangx liemh dunh yunh nyei sai oc, cin oc, bungx baeqv lorz guangc fiem oc, jiex oc. Yie liuz zornc zinh yaac faang nyei ziouc zornc daaih maaih sai youc maaih oc, siou. Destiny, the party has just started, so please stay until the very end. Laengz zingh oc, ninh mbuo fu'jueiv yaac gorngv ei yie baaux nzunc cingx buang gitv taux yietc zungv mienh muoz doic nor. Cen oc, cen aac, laengz zingh meix zuangx cien aac, daaih hoc nyei jaax lorqc, nzoih loz jaax, yuangx hoc loz gapv sienx oc, huon loz. Zuangx cien meix gapv ziangx aac, sienx huon nyei doic lorqc, benx loz ziangx cai doic lorqc, se zuqc naaiv oc, yunh oc. Cen lorqc, cen aac, gapv duqv meix sienx huon aac, dunh yunh nyei se lorqc, ndongc hnangv lorqc, taaih naaic yiem mbienv taaih lorqc, oc, yangh oc. Cen lorqc, cen aac, laengz zingh meix mbatc sen aac, zuangx cien cen lorqc, nzoih loz jaax, caux siouv jangx njiec oc, weic oc. Jaax ziouv weic singx-singx aac, mbenc sipv nyei kaeqv lorqc, zuangx kaeqv lorqc, taux loz nzoih aac, zuangx hoc lorqc, oc, cien oc. Laengz zingh meix zuangx cien aac, daaih taaih nyei oc lorqc, fingx-song lorqc, dunh naaiv yunh ziux taux oc, yinh oc. Nzuonx youc meix maaih fingx aac, ziux taux oc lorqc, fingx-song lorqc, nzangc aac nzangc, ziux taux lorqc, win oc. Nzangc hnangv naaic aqv. Laengz zingh ndaangc, baaux nzung kuv muangx, laengz zingh oc naaiv aqv. Haaix, yie buatc niaa, meih gux yie zaangh doic haaix? Yie buatc oc. Can all the guests please take your seats? Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv da'gaang zueiz jienv mbuo nyei dangh oc. Mbuo maaih cake cutting ceremony liuz aqv, zungv dangh ninh mbuo nyanc liuz cake, ninh mbuo aengx zoux bouquet toss liuz mbuo koi daaih horpc lomh nzorng aqv. Can I get all the guests, please take your seats? So ih hnoi naaiv mbuo nyei siang-mbuangz nyei cuotv seix hnoi za'gengh oc. Mbuo tengx ninh heuc daaih wuonh liuz, ih zanc mbuo daaih cut cake bun ninh mbuo hnangv. We're all here to sing along, okay? Okay, all right, everyone, please sing together. One, two, three. One, two, three. Happy birthday. Can we get the champagne ready over here as well? They're gonna tell you to drink it. She's gonna tell you to drink it. Put it down, put it down, put it down. She gets it. Okay, you guys ready? All right, we're gonna cut the cake. So I'm gonna have you both, Fang, hold the knife. And then Cal, you're gonna hold her hand as well. You guys gonna cut it together, okay? All right, so eyes up here. This beautiful couple's gonna cut their cake. This is gonna seal their love for the rest of their life to be together, okay? All right, so on a count of three, go ahead and look at the piece where you wanna cut, and you're gonna feed each other, okay? All right, one, two, three. All right, go ahead and cut out the piece so you guys can take it. Can I have a plate for them? Do we have forks? Two forks. Two forks. Two forks? The spoon's okay. Okay, two spoons? One, they share. Okay. All right, so then you can feed whomever, who loves who more. Smash his face. That's what I said. Do it. Ih zanc mbuo mangc ninh mbuo i hmuangv nyanc cake oc. That's not enough. You need to give her a mouthful so she can have a full house of kids for you. Yie mbuox ninh zuqc uix camv deix hnangv Janx-Meigaa nyei leiz naaic, ninh gorngv ndau wuov da'faanh ninh mbuo nqox bun ninh mbuo auv cake gauh camv gauh hlo nor, dingh hnoi maaih fu'jueiv buangv biauv nor. Okay, so now do we want them to kiss for us? All right, eat your cake and kiss for us. Congratulations to Mr. and Mrs. Saeturn. Now go ahead and wash it down with your champagne or your wine. Down it. Down it, Fang. I know you can do better. Don't tease me. Drink it. All right, all the single ladies. Is this all the single ladies? All right, now I'm also giving a chance to all the divorcees. You don't have to be anymore. Right, you can come out too. All the Laaix meih gauh zueih jiex, yie cingx daaih oix hnamv duqv meih qam nyei hnyouv yaac daaih. Aengx haaix hnoi duqv daaih tengx yie zoux auv gauh longx. Mienh buatc meih nziex jauv, haaix dauh yaac gorngv se oix. Auv yaac siex duqv guangc nzoih, aengx zuov ziex hnoi aengx oix buangh nzunc meih. Oix hiuv meih yiem haaix dauh, haaix dauh horpc meih bun seix, feix duqv yie haih duqv meih longx. Yie laengz maiv bun zoux gong, longc jienv meih bun maiv dorh naanc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux wuov zanc, sieqv dorn maaih camv nyei. Maybe.